สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่มิติบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนจะพาทุกคนมาคาเฟ่นั่งชิลๆอยู่แถวถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะคะที่นี่ชื่อว่า High Octane Cafe นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บภาพด้านในกันค่ะตามไปเลยค่ะHigh Octane Cafe นะคะเขาก็จะมีการแบ่งเป็น2โซนนะคะโซนแรกก็คือโซนอินดอร์ภายในร้านนะคะก็จะตกแต่งเป็นสไตล์แบบลอฟปูนเปื่อยแล้วก็เป็นเหมือนแบบลอฟแอนด์อินดัสเทรียลนะคะก็คือจะเป็นเหมือนแบบมีพูดยังไงอะเหมือนโรงกลั่นน้ำมันเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะส่วนด้านนอกนะคะก็จะเป็นโซนแบบ outdoor ก็คือจะเป็นแบบริมทะเลสาบแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บภาพด้านในค่ะตามไปเลยค่ะที่ร้านนะคะจะปิดบริการทุกวันจันทร์นะคะถ้าเป็นในส่วนของโซนคาเฟ่ถ้าเป็นวันธรรมดาวันอังคารนะคะจนถึงวันศุกร์เขาจะเปิดตอน8 โมงครึ่งนะคะจนถึง5 โมงครึ่งแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่านักขัตฤกษ์เขาก็จะเปิด8 โมงครึ่งปิด6 โมงครึ่งแต่สำหรับโซนที่เป็นอาหารนะคะเขาจะเปิดบริการตั้งแต่9 โมงจนถึง6 โมงเย็นค่ะที่ร้าน High Octane Cafe นะคะก็จะมีในส่วนของอาหารเช้าเบรคฟาสต์นะคะแล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพสลัดหรือว่าจะเป็นอาหารแบบสไตล์อิตาเลียนหรืออาหารฟิวชั่นให้เราเลือกเยอะแยะเลยค่ะLet's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. ตอนนี้นะคะเมลอนก็พาทุกคนว่าเข้ามาในร้าน High Octane แล้วร้านสวยมากเลยทุกคนตอนนี้เมลอนอยู่ที่ชั้น2นะคะก็อย่างที่บอกก็คือที่ร้านเขาจะแต่งเป็นสไตล์แบบลอฟนะคะแบบแอนด์อินดัสเทรียลก็คือเหมือนอยู่ในโรงงานโรงกลั่นตามชื่อร้านเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บภาพด้านนอกที่ outdoor กันนะคะ
place where they told you what to chase. ตอนนี้นะคะเมลอนก็มาทุกคนมาอยู่ที่ outdoor ของร้าน High Octane แล้วด้านข้างอย่างที่เห็นนะคะจะเป็นวิวทะเลสาบสวยงามมากๆเลยค่ะ Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Run away, I don't have to plan it. I can go change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay. People I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Check the mic and make sure it sound right, boys. ที่ร้าน High Octane Cafe นะคะ มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off. ที่ร้าน High Octane Cafe นะคะมีบริการถ่ายสติกเกอร์ด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆทานอาหารครบนะคะที่บิลละ350 บาทนะคะก็คือสามารถนำมาเป็นส่วนลด50 บาทในการถ่ายสติกเกอร์ที่ตู้ได้นะคะก็คือค่าใช้จ่าย150 บาทต่อการถ่าย1ครั้งนะคะ I
ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมาคาเฟ่สไตล์นั่งชิลแบบ 2 อารมณ์แบบนี้ที่มีทั้งอินดอร์เอาท์ดอร์แล้วก็ริมทะเลสาบแบบนี้นะคะก็อย่าลืมแวะมาได้ที่ High Octane Cafe อยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะคะอย่าลืมติดตามพวกเราค่ะรายการอยู่วิถีบ้านกินเที่ยวพักพบกับพวกเราทุกวันเสาร์เวลา 4:30 นนะคะที่ช่อง Bright TV ค่ะแล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok @malosandit ก่อนด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ